Adong do hitane lupa dia ka hata padohan ni putta si julu-julu tubu na madok dia ka adat ima di batak sigadda molo akka namin dia edet iku gararo nama 12 heli lipat oras mah dita saluna ketepatan baru mulai siap pesta hima adong akab dengan adong nasohot manong na manguli na merpahuputo ng gabi. Jadi gabi sengaja hubuat kontenon apalagi ma di zaman noaing ka berita na viral manang na trending di media sosial ima taringo tu akka ina ng muli do ama ng surjut marhasohotan. Jadi sengaja hubuat judul di video adong do si Merden 2022. Jadi dang adong si Merden 2022 jale sangat jauh do perbedaan ni si Merden dohot di hatani ruh ni edet adong nama bercerita manang nakarangan antara pitip molo cerita ni si Merden gabi seda may puda ala adong na lupa tu bapana lupa ng marina ala ni hapuguso imana ni dok na may lapugus alay ketika adong diruh ni ede madok na sugabi ina do na suamana sangat jauh du perbedaan ni tukaro pe arong toho diruh ni manang dicerita ni si Merden molo secara hukum edet dang ditulupi edet parak bahasa huruf dang ditulupi baik sian agama dang ditulupi halak na mengutuk gabi dikutuk gabi betu dang ditulupi aturan na ikut dengar dunia tangyak konon pasrah demi kebahagiaan si anak itulah aturan ala kembali mahita tu judul hubay judul la dison molo secara ada batak ruhut dang adong ama panoroni ina penggati do adong apalagi mana masan waing bulu na julu akka ina naung sohot manang naung muli manadikon yanakon na baik pion ala na modding manang nasirang secara hukum edet dang adong behubungan alay masa man waing na trending masa ma ala ni kemajuan ni digital akka informasi baik melalui media sosial adong pemberitaan TV-an gabi hohar masudi gabi tarboto masudi alay ketika dipelintir secara judul mana masalah judul isom mahita na gabi ulo terjerumus dohot arti salah menanggapi makana huruf nakaning maralo do si Merden tu ada batak do akan terjadi makna masa viral lapatan na ikut tabu tu do ruhu ni edeti tabu tu do akka filosofi na baru hita menanggapi unak kita terlanjur memponis menghujat bahkan menghina gabe makasiti suguni roha sementara dang taatusi sediro titik permasalahan sediro penyebabnya. Contoh sederhana hubay molo au 2 hali mangudi
dua alternatif na antara mate dohot sirang totu adong ma istriku panggati odo nasah gabi manggati di adat Batak imana nidok na panoroni manang na panggati molo adong geleng niyon manang buwan na secara hukum Batak adat Batak dang adong bi ugasaku dang berhak behami dang buy hami mencampur secara adat Batak ayo na nidok na dang buy bebi dua sedarura alai ketika adong sosial na marpake ike sehari-harian cuman ke sehari-harian molo marpake molo baga hubungan alai ketika berbicara adat Batak dang adong be ugasan nami tu gelengi inataku na manggatyon sebaliknya muli inataku gabi panggati may mana dihalak gabi imana ma inani amata gelengnya matana totu dang adong behat ni secara adat Batak tu gelekku ay nga panggati imana di situ jadi itu asa adong bahasa dianggap mati secara tanda kutip di adat Bataki ay dang buy be imana bolo adong peka holong namay se sosial sehari-hari namay yung kita terlanjur mangalapati si padohan manang sota atusi saya contoh ubay muse ilustrasi ketika adong sedaina manang na dua hali muli didok may nasa boltok idok sa terjadi dia ka perbedaan sa boltok alay dua ama terjadi mau perbedaan molo sehari-hari na ido na nidok na tugu urat ni bulu tuguan urat ni peden ise si tugu nidok ni uhum tuguan urat ni na nidok ni peden nomor lapatan molo ke sehari-hari at tadhot uy do tewu di sosial sehari-hari alay ketika berbahasa adat ikon namar donga turu dang buy sukuno perjulu donga sepeden songonima keterangan nah jadi artina ikut itu sih do mangalapati dia ka ruhnya dati terlumbu bima dia ka dongan sudut na poso unang itur terlejulu hita memponis mangureton baik melalui komentar napyo nanong jolotasi mak jodengkan ang tawo turo piti persoalan na nunga hita perjulu memponis atong songod dia do solusi manang jalin keluar ido na niro nyedek Batak nak kaning dang asal manguli dang asal muli adong lo uhum na ay uhum na ido sa dido adat Batak apalagi katuk ka na mebelu dual alter na mebelu mate dohot nasirang sa heli muli sa lakka dilakkaho tujulu ikut 1000 heli merpikir 1000 lakkanay pikirat aha na nang rotu pudian nyari atong aha uhum na aha do penyebab niyo isaw mana so taboto disok tita sering lupa di hatani padohan yo puta si julu-julu tubuh sigad dua nang seda gararo 12 contoh titik permasalahan yon nasohot tita diruhut ketika muli inataku nasohu boto buido tapaula sementara arong kesalahan alay mula ma alay ketika muli imana tanpa sahta pangatusyota o mananiro na sigad dua tuntu may mana secara uhum adat Batak sigad dua contoh kirugyata 20 juta hali 12 lipat manang na 10 juta hali 12 gararon nama 120 juta
sebaliknya manguli hita tanpa dang diboto hula-hulat taduh inatat na parjulu secara hukum edet molo nung sien edet do imana tentu adong penuntutan ahame sigad du ya tuntutan nama si balik na si bewa tuntutan ni parbor di odo na sota atu siatu jadi bolo dang adong do tuntutan ni songon akan amasan main nguli di san manguli di son dangarong tuntutan secara edet songoni o managawi maberubut isodo nani do na kembali mana huduk nak kaning kembali kita tujudul ruhnya ada batak sangat kuat tang bui diganggu gugat tidak siapapun tidak bisa mempengaruhi baik suku lain sekalipun agama bahkan hukum negara dikalahkan ada batak hidup saja diakui tuguni ada batak jadi unang salah kita menyimak huduk nak kaning judul lion dangadong ama panggati ina panoroni kecuali molo mangabia bolo mangabia dangarong sihatan ay ang ginaro na pagudakko manang na sibelikna alay buharo nakaning ketika dang muli sada halak dihokop yan akon na dulu dohot arti pakukuk na ditanggung jawabi geling na dengan catatan tidak menikah odo nama kokop odo artinya tong tidak menikah dang muli onggoi ima burni reja tentu mularong terjadi songona di Sibulga nyan di Sibulga tidak kita tidak tahu kita entah apa masalahnya secara dua belah pihak do nama sana beru buruning gulen alai teta au maka tahu secara ruhu ni edet umum dunah tahu mungkin on alania ka zaman waing perkembangan ni media sosial mungkin terungkit menung sudion isomma botot ta iduna ni rok nanak kaning semakin gudang tobat ni bulus gudang ma aka rabbana tedaun macam-macam hidup na songsong ni rok di pengalaman hidup tahunan alai ketika dang tatusi di ruh ni edeti disomah hita apalagi maka zaman sudut no poson waing terlalu cepat memponis baik melalui ketangkapan ay dang tawoto holan terjadi pak torodo alai odo terta salahkan sianu gini tidak simer dan kau tidak tahu kau menghargai seorang ibu tidak menghargai seorang bapak namun penyebabnya solusinya na perjulu itu na suta etusi ima jalan keluar jadi ketika kita menikah tidak ada keharmonisan bahkan jadi cerai bahkan makasirang hatan waing manakaning hukum sinakaning ani ay mol dangarong do ditun sigad duai nakaning berarti layak diceraikan alannya ha ang bertanggung jawab imana secara edet batak bahkan dang siena edet susong ni manakaning si bewe dang berani menuntut berarti pangalahunan na susuman biarlah berlanjut jadi soma nahurang dihita ka pangatusiyon jadi nau masuk di si aka sudut nau poso marilah kita bijak memakai media sosial ini jangan terlalu cepat membuat tindakan membuat sada pendapat akhir-akhirnya menyakiti perasaan seseorang lantaran sekali ini kita tulis di pendapat kita yang menyakitkan akan tercatat nanti itu bahkan sampai kapanpun tercatat jadi song nima isini kontenta pasong norko ni ala ketepatan nakaning ngarong gabi terinspirasi on ala nakagiling yopi sugut iman arot na sana pestak ko nakaning anon na nang marpahuputo na gabi upi sugo akasi pikiran doon jadi gudang do peka law si pikiran te sugut jadi setebi man dinahurang lubi di hatapan dohan jumulo umar setebi
horas, horas, horas.